Hai teman-teman YouTube, kali ini aku mau berbagi video saat aku unboxing Innisfree BT21 Volcanic Special Set. Aku juga bakal praktekin pemakaiannya sekalian kasih sedikit review produk ini. Wah, udah pasti ini mah kotaknya nggak akan aku buang karena lucu banget. Uriade. Kita buka yang ini dulu ya. Ini adalah towel set, ada yang kecil, ada yang besar. Tara, kain RJ. Dan ini bagian belakangnya. Kalau menurutku bahannya itu kayak bahan kemeja flanel gitu loh. Sekarang kita lihat towel yang besarnya. Bon voyage. Dan ini belakangnya. Sekarang mari kita buka main produknya. Wah, headbandnya RJ. Yeah. Kalau dipegang bahannya lembut banget dan ternyata bisa dilepas. Lalu ada tulisan BT21. Ini dia Super Volcanic Pore Clay Mask yang 2 kali lipat lebih kuat untuk menyerap sebum di pori-pori kita, sehingga pori-pori kita itu super-super bersih. Lalu ini ada juga cleansing foamnya. Oke, sekarang kita lanjut ke demo pemakaiannya. Oke, sekarang kita mulai. Karena dari tadi muka aku juga udah bersih, bare face, jadi aku mau langsung pakein aja ke muka aku. Aku ambil secukupnya dulu pakai spatula, lalu aku aplikasiin ke seluruh wajah aku. Dan ternyata aku mengambilnya terlalu banyak, jadi mau aku balikin lagi. Sekarang aku mau tunggu sampai maskernya kering dulu, jadi sampai jumpa lagi. Hai, sekarang udah kering, jadi aku mau bersihin maskernya. Seger banget rasanya. Dan komedo-komedo di mukaku rasanya udah lenyap, jadi lebih halus gitu teksturnya, gak kasar lagi. Sebenarnya aku udah ngerasa kalau mukaku itu bersih banget, cuma karena aku bilang ini demo pemakaian, jadi aku sekalian mau pakai juga cleansing foamnya. Kita buka dulu segelnya. Ternyata ada wanginya. Aku ambil segini dan aku kasih sedikit air biar kita bisa busakan di tangan. Busanya udah banyak, jadi langsung aku aplikasiin aja ke muka aku.
Sekarang aku mau bilas. So, setelah pemakaian yang aku rasain, muka aku itu jadi super bersih banget. Jadi muka aku siap buat rangkaian skincare selanjutnya. Terima kasih banyak yang udah nonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye-bye.